Таатта Чөркөөҕүн олохтооҕо Степан Решетников кылы хатан куйууру оҥорор. Степан Григорьевич бу күннэргэ халлаан биллэ сылыйан, оҕолорун сиэннэрин кытта куйуурдуу таҕыста. Кинилэри кытта биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Парасковья Татаринова барса сырытта. Степан Григорьевич оҕо сылдьан уон сааһыттан саҕалаан аҕатын кытта куйуурдуура эбитэ үһү. Аҕатыттан хаалбыт куйуурдара эргэрэн тырыта барбыттарын иһин 1991 сылтан бэйэтэ үтүгүннэрэн баайар буолбут. Оччоттон баччаҕа диэри сыл ахсын иккилии-үстүү куйууру оҥорор эбит. Диэл куйууртан кыл куйуур туох уратылааҕын туоһуластыбыт. Сылаас тыыннаах ууну хамсатар бу. Диэл буоллаҕына синньигэс баабыла ууну хамсаппат үчүгэйдик. Кыра баахарахтааҕын буккуйан ууну бааллаан эбиһэллэр эмиэ ылбаттар. Ньалбыйа эриллэн хаала хайыыр. Бу курдук эрийэ бараалар. Оччо мэлийэллэр. Ыстапаан быйыл быраатыгар Григорийга саҥа куйуур оҥорон биэрбит. Эргэ куйуура 14 сыл сулууспалаабыт. Ол тухары баһаам балыгы баһан ыларынан биһирэппит. Бу чөккөөҕү барыта хаайхааччыбыт. Балыксытта бары оҥоттороллор бу манна куйууру. Аҥардас ол жиканан иһин өрүллүбүтү иһирэллэр. Балыктаах эгэ түбэстэххинэ, ойбоҥҥо түбэстэххинэ дьэ аттыгар турар киһиттэн таттаран ылаҕын манна. Онно ыла турдаҕына эн манна угаҥҥын бу кэннигиттэн тардан ыла кини балыгын. Этэгил үс метр иһигэр тардан ылар. Степан Григорьевич үс уоллаах, уолаттара эмиэ кыра дьахтарыттан куйуурдаһаллар эбит. Билигин үһүөн Дьокуускай куоракка олороллор, үлэлииллэр. Бу өрөбүллэргэ кэлэн ахтылҕаннарын таһаара сылдьаллар. Манна хас сыл аайы кэлэммит дьоммутугар көмөлөһө таарыйа, хаар түһэрэ, муус киллэрэ таарыйа кэлэн биир куйуурдуубут сыл ахсын. Үчүгэй, балык талбатахха иһин биир сибиэһэ салгыҥҥа дойдугар, дойдуҥ күөлүгэр киирэн тахсан аралдьыйан дойду ахтылҕаны киһи таһаарар. Оскуолаҕа сылдьан эмиэ куйуур баайсар диэбит да. Аҕабыт кылы тугу бэлэмниири эмиэ бэлэмнэһэр этибит. Баайа турдаҕына эмиэ кини сынньанар кэмигэр биһи эмиэ баайар игин этибит. Тугун примерно билэбит хайдах оҥоһуллары. Аны сиэн уолаттар эмиэ куйуур ымпыгар-чымпыгар уһуйуллаллар. Бу курдук мындыр өбүгэлэрбит айан хаалларбыт кыл куйуурдара сүтэн-симэлийэн хаалбакка, кэнчээри ыччакка туһалыы турдаҕа. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.